cả là bà sạp hai miền đại bồn năng ấy chỉ tì bừng chẳng á hay bà đồ miền đập hiệp và ông trông chỉ riêng thà tê vật đà năng cư bồ đòi vọt đạ cả thà đối chân ác có bà ông trông sầm đáy chiêu vị vọt đạ cả thà vinh tam bất tê vật đá bồ lưng cột trâu hoài đá thà cô đại thơ bồn đại chỉ côn để chiết nò mọc nơi sự đầy sọc ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ក៏ព្រះអង្គទ្រង់ធ្លាប់សំដែងដែរពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងនោះតែព្រះពុទ្ធសំដែងគឺព្រះអង្គសំដែងមិនមែនជាវត្តកថាទេគ្រាន់តែព្រះអង្គសំដែងអំពីបញ្ញាហេតុដែលនាំឲ្យមានសេចក្តីសុខនៅក្នុងកាមសុខជាដើមហ្នឹងគឺដោយសារបុណ្យហ្នឹងតែព្រះអង្គមិនបានឲ្យសត្វលោកធ្វើបុណ្យដើម្បីបានសេចក្តីសុខក្នុងភពទេហ្នឹងគឺ ព្រះពុទ្ធដីកាគឺព្រះអង្គសំដែងពីសុខោបញ្ញាសៈអុជាយោការសម្បន់នាំមកនៅសេចក្តីសុខអញ្ចឹងគឺព្រះអង្គសំដែងពីហេតុរបស់បុណ្យនឹងនាំមកនៅសេចក្តីសុខសម្បត្តិសួរទេវលោកអញ្ចឹងណាទេហ្នឹងហើយគឺព្រះអង្គធ្លាប់សំដែងដែរតែព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គមិនបានសំដែងដោយវត្តកថាទេបានន័យថាម៉េចវត្តកថាហ្នឹងគឺវត្តកថាគឺសំដែង ឲ្យធ្វើបុណ្យដើម្បីសេចក្តីសុខតែនៅក្នុងភពជាតិកំណើតឯនេះហ្នឹងហើយគឺឲ្យធ្វើបុណ្យឲ្យច្រើនច្រើនទៅដើម្បីសេចក្តីសុខក្នុងភពជាតិកំណើតហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយដល់ទៅព្រះដ៏មានវិភាកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាសម្ដែង គឺព្រះអង្គឲ្យលះបង់នៅអមិសៈក្នុងលោកត្រង់ចំណុចនេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្លះគាត់ឆ្ងល់ដែរគាត់ថាទេវតាពោលដូចជាត្រូវហើយទៀតត្រូវហើយថាយុគរបស់សត្វមានតិចមានអីចឹងទៅចុងក្រោយគឺថាសេចក្តីស្លាប់មកដល់សត្វលោកអត់មានស្អីជាទីពឹងទេចឹងទេវតាហ្នឹងថាឲ្យធ្វើបុណ្យដើម្បីនាំមកនៅសេចក្តីសុខទៅ ប៉ុណ្ណឹងព្រះតថាគតលោកពោលថាប៉ុណ្ណឹងក៏ទេវតានឹងពោលដោយវត្តកថាដែរគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីវត្តកអញ្ចឹងណាទេប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីវត្តកមិនមែនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីវិវត្តកទេឃើញទេព្រោះគ្រាន់តែធ្វើបុណ្យដើម្បីសេចក្តីសុខនៅក្នុងភពដដែលហ្នឹងហើយបញ្ជាក់ឡើងវិញថាព្រះពុទ្ធក៏ព្រះអង្គធ្លាប់សំដែងដែរពាក្យហ្នឹងចុះហេតុអីបានព្រះអង្គមិនខុសថាចេតនារបស់ព្រះពុទ្ធ ក៏ព្រះអង្គសំដែងអំពីហេតុនាំឲ្យបាននៅសម្បត្តិសួគ៌ទេវលោកប៉ុណ្ណឹងតែបំណងរបស់ព្រះពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានឲ្យសត្វលោកជាប់នៅក្នុងផលរបស់បុណ្យនៅក្នុងភពទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទអ្នកអធិប្បាយអ្នកនិយាយធម៌អ្នកអីហ្នឹងនិយាយអំពីសុខោបញ្ញាសៈអុជាយោអីហ្នឹងក៏និយាយឲ្យប៉ុន្តែបើសិនជាចេតនារបស់យើង សម្ដែងនៅពុទ្ធដីកានឹងចេតនារបស់យើងក្រាន់តែចង់ឲ្យអ្នកស្ដាប់ធ្វើបុណ្យធ្វើបុណ្យនេះបានផលនេះធ្វើបុណ្យនេះបានអានិសង្សនោះអីចឹងទៅដើម្បីបានសេចក្តីសុខក្នុងភពទេអានឹងគឺមិនខុសអំពីពាក្យទេវតាដែលជាវត្តកថានឹងទេអានឹងបើយើងបើយើងមិនបានចាប់អារម្មណ៍ទេការពោលពាក្យរបស់យើងនឹងគឺថាជាវត្តកថា ធ្វើតែបាត់បើយើងនិយាយតាមព្រះក៏ដោយប៉ុន្តែចេតនារបស់យើងថាធ្វើបុណ្យទៅឲ្យបានទៅកាន់ឋានសួគ៌ឲ្យជាអ្នកមានជាអ្នកស្អីស្អីហ្នឹងជាវត្តកមកទៀតជាវត្តកថាវត្តកហ្នឹងគឺសង្សារវត្តហ្នឹងណាកថាគឺការពោលអញ្ចឹងបើសិនជាយើងពោលដោយអត់មានចេតនាយល់ដឹងអីទេយើងពោលមិនមែនជាការណែនាំអំពីហេតុផល ណែនាំពីគោលដៅចង់ឲ្យគេទៅថាទៅឋានសួគ៌ទៅទៅមនុស្សទៅធ្វើបុណ្យយ៉ាងនេះបានសម្បត្តិយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះអ្នកឯងធ្វើបុណ្យនឹងទៅដើម្បីឲ្យបានជាអ្នកមានជាអ្នកស្អីហ្នឹងអាហ្នឹងជាវត្តកថាណាហើយវត្តកថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គមិនសរសើរទេណាមិនសរសើរទេព្រោះជាវត្តកសង្សារវត្តមិនចេះចប់មិនចេះហើយអញ្ចឹងបានព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែង ដោយយល់ចិត្តរបស់ទេវតានឹងហ្នឹងហើយនិយាយដូចជាត្រូវអស់ហើយប៉ុន្តែធ្វើបុណ្យទៅដើម្បីបានសេចក្តីសុខមកប្រគល់ឲ្យហ្នឹងគឺទេវតាចង់សំដៅសេចក្តីសុខនៅក្នុងកាមនៅក្នុងភពនៅក្នុងកាមភពរូបភពអីហ្នឹងណា
ấy chẳng tới cứ vợ ông có trông tra sầm đầy đôi khi nhìn chân chỉ vật miền bộ màn tạch bề đại sẽ đầy sạp một đò hai sạt lục nâng mình miền ở quay chỉ tì bằng tê chân có bấy lẹ bong nâu à mì sắc nông lục lục cá mì sáng bạc chả hế sàn tê bê khảo nâng cả bạc khơi phây nông sự đầy sạp này hai có bấy chỉ nẹ bạc thân nâu bạc nợ biến hai lẹ bong nâu à mì sắc nông lục chảnh nâng ảnh phở bọn phở ấy nâng có bọn ông thọp xâm đầy nét tại nông này nếu cứ bọn ông ai lẹ bọn nâu à mì sắc nông lục dân bịa thà à mì sắc ní nâng ảnh bịa thà à mì sắc ní cứ bàn đo kỳ lệ đến bàn đo kỳ lệ à mì sắc ná bàn đo kỳ lệ đang lại thằng buồn hay xôm bay đây cổ xa lạc đây ạ cổ xa lạc đây có chi à mì sạ đấy nâng ảnh bro ấy bro thả chỉ hai nòm áo tập can phục lực lên tại lô cột tạ cổ xa lạc đấy nếu khả nông mò hà cổ xa lạc nếu khả nông rupa vệ trả cổ xa lạc à rupa vệ trả cổ xa lạc có chi vọt đạ đấy lực lên tại lô cột tạ cổ xa lạc ban mình men chi vọt đạ chẳng hả ná nâng ảnh chẳng nhiệt nhôm bột bò để sạt đằng ở dương phi cha là đằng ở khnì này được khả năng chấm nồi nâng tiền nâng ấy nhiệt nhôm bột bò để sạt lư sầm lên chả bà đằng ở khnì tết bà nâng ấy cái lời nhiệt nhôm lư sầm lên mình chả bà lời nhận nhôm chui khẩn mình tình mới ta lư sầm lên chứ ba thằng ọc này thế ba sầm lên mình chứ ba chui pra phong ba lư sầm lên rái rư gọi dặn mấy tiền nâng này xâm lệnh điện bay vậy snap luôn anh tí chân nhiệt nhôm chạm tích nhôm nâng đầu đầu sầm lên mình tích tiền đầu ốp co sầm lên tích và Thank you.
ลองไปทางหาลกำดังบัดทางหาลสัน Nâng ơi, lời nhận nhôm lưu cho bác thế, bạn thuộc tài xa thầm mây tịnh. Sở rê em chết trâu sao? Và lời lưu cho bác hay nữa, bác chui sẽ pram tịnh mà. Rồi, pre-pro thế này. Xem lên là toàn cát, mình toàn xâm lãnh thôi, lưu cho bà hơi. Lưu cho bà hơi. Cho bà hơi tự nhóm rồi lưu sâu bụt bụt mà chứ. Lâu miền ấy sân thần ấy thọ khá sân thần và nhiệt nhôm bột bột sát sáng ngọt bì tê và đá bồ là hạt ấy bàn tê và đá bồ là cảm bình bồn nâng nòm một nơi dưới đấy sọc hãy bỏ ông nâu tè xung co là thà chìa bọt đạ cả thà hay
biển nó có bọn thọ sầm đài đài chẳng hết đến biển nó có bọn thọ sầm đài đài nhận nhôm lưu cho ba hãy nới tiến lưu cho ba tế và hàng nhôm lưu đôi mình sơi cho ba sao chẳng ta lưu ở cho ba cứ ở trong dây dây tia tia vừa thả son thân yêu thầm ở đá bàn vì hàng nhôm lưu xô xùm lên ấy vì ở toàn cho ba lỗ vì xô phai phai anh chẳng á chiêng sơ bê lư ở thời chế bang lư sâu sầm lên phải phải ở ở lẻ là ở sao cả đây vía anh chẳng nặng nhìn nhóm khơi lòng nè khơi lòng tất sở mốt vượt bò đi sát khơi tất sở mốt cho bà tế hình dùm bố rụp hiệu với nhiệt nhau mơ cho bà tế và rụp hiệu mơ cho bà tế lư hai bàn tay nhỏ mà nếu lư sầm lên khơi để rụp chữ ba để sầm lên ở chữ ba mà lâu mưa rụp sân ta và
lời Phật bỏ đi sát dương sân tình yêu thô anh tích sân tớ. Và pro và hai là chìa vì miền phá nhà hà này chạy cái tế nâng tình tôi dù nhóm sơ kháng của chạy cái tế chứ không miền phá nhà hà tình tôi lưu xâm lấy nâng. Và chẳng phẩm án phần nâng sân tớ ở tập bàn lưu phần nâng sân có lưu tới cho hay Phật bỏ đi sát ở tập bàn. Ai sẽ là bọn bạn khơi mình xong lên là nhận nhóm sẽ đạp tầng ốc niềm ức nhóm này dây màn tích tiết bột bò đi sát sẽ đạp bì vọt đạ cả tha nâng vị vọt đạ cả tha nâng ngay và xâm lên bà sân chỉ lưu xâm lên nâu à sô xâm lên riêng phai nâng nâng vô chứ ca tôn ca để phai khoa ấy mùi ấy ai bọt lưu xâm lên nâng tế nâng là ồ hời chẳng á nâng ngày thằng ngày đi chậm nay về bênh mà thằng ngày rừng sầm lề nâng ngày khoa lại môi sầm lề ô bọc co nâng chè trâu sa nâng ngày lưu lò hời lưu lò mấy bầm toàn dày phóng lấy nhìn nhau miền sầm nu ấy xạ xua thô ấy chơi xua xạ mớ gây lô dây tao bị ba lò ấy ba sông cơ rộp bồng phá xì nâng ấy
nó khơi đó bồ đề ca đại bảo ông sầm đài pi tê và đá đại bồ tha phở bón làm bay sẽ đầy sọc á sôm bay tê tê và đá bồ tha phở bón làm bay sẽ đầy sọc nắng phản nắng có mình toàn cột cột đài ai bột bò để sạt dương đòi chà nắng cứ như dây chăng ảnh tiền cứ phở bón làm bay sẽ đầy sọc nắng bà sân chỉ dương sầm co tha phở bón làm bay sẽ đầy sọc còn tại sốc khăn ông bà chụp bọn đi tế ná rứa có sốc nếu khăn ông ca cao tiết chi cũng nát xa xa thế ca thơ bôn kết tha chìa sốc nâng có chứ mô tha chìa vọt đạ đây thơ bôn là bây vọt đạ đây chẳng thơ bôn đây là o bằng phót nâng cứ ca thơ bôn là bây tơ đầm bây rùi phót chạ tục thơ bôn là bây rùi tơ rùi phót chạ tục nâng cứ chỉ ca thơ bôn là o lời nhận nhôm lưu cho ba hai nữ ngày này ăn khơi nhận nhôm là hàng trò trà trồ sắc và bột bò đi sàn ba hai ba lưu cho ba hai mấy nhôm này xua cho ba hai đang miền sầm núi ấy xua thế đem bay bàn san tận nhiệt thọ lấy trong lược bị bớt sốt vận tải đào từ về miền ôp xã đường sầm lên loạn cả kẹt cả cọt phe phe bị pru ấy giống ta lấy lên bàn đài thọ tới lấy san tận nhiệt thọ niên tịch vinh và nhóm của bông đã sang sai thà vì ai chlo mà bị ốp cò thọ sầm lấy thì còn mình đằng và đạp thọ sầm lấy mình nấu chật khnì ai chlo này ta mà hai chị mình men chẳng thế mà bị ấy thế